por la memoria. Qué amargo ha sido el lenguaje hasta ahora. Nunca quise escribir estas cartas. Confieso con mi voz joven, a pesar de ser muy vieja sobre la tierra. En mi garganta están los vidrios de la historia, y ella es quien gobierna mi rumbo. A mí me correspondió dar fe de la negra espera, la incertidumbre, la migración de unos hombres que vivieron crucificados en los Andes, en tiempos de peste, de angustia, de guerra. La muerte tomó mi mano y redactó cada línea de amor. Carta del asesino. Vienes a la hora de la cena y te sientas sin ser invitado. Empalidezco, miro a los costados y guardo prudencia. Dices que tienes una sed muy brava. Tomas de mi jarra de agua de caña y me miras a los ojos fijamente. Te limpias con la manga de la camisa y reclamas una explicación. Deseas saber cómo viene la cosecha este año, qué pasa con las gallinas desoladas de tu galpón, si tu madre ya pagó tus deudas de juego. Nada respondo. Te tocas la barbilla sin afeitar y me humillas. Dices que tu hija es mucho para un simple peón, que espiaste a mi hermana bañándose en la quebrada, que Daniel debe pagar por las penurias en que nos metió. Golpeas la mesa, pides alcohol y me ordenas que te acompañe a casa porque te duele todo el cuerpo. Me niego. Gritas y me tomas del cuello de la camisa, en medio del forcejeo y a la vista de toda la cantina. Tengo que recordarte que eres un difunto y que yo soy tu asesino. Carta donde se siembra un limonero. ¿Quién puede vivir sin sus muertos? Pregunta Martín mientras planta un limonero en el jardín trasero de la casa. Ninguna nube desparpajada, ninguna piedra incandescente para nuestros muertos, agrega y entierra la pala sobre la hierba. Los llevamos alojados en la costilla, debajo del brazo, recostaditos sobre el esternón. Piensa y saca puñados de tierra del agujero. Dios es, lo imagina con seriedad, el sinnúmero de muertos que nos preceden, el ramo de seres queridos que se fueron sin despedirse el mismo mañana. Martín los presienta dentro gracias al olor a musgo, a la tierra húmeda, al caracol que ahora carga toda la época de lluvias. Los muertos nos dan vida, le dice a su limonero mientras lo fija en la tierra. Su joven limonero, sus frutos ácidos, su renacer, su nacer y renacer del aire, serán testigos de su pequeña metafísica. Lo que Martín no sabe es que al limonero se muda la familia que gemía en su corazón. El limonero no será nunca la melancolía.